akutokola nitu kulwakati mene mwene makumu abiri wandea chanyi kura ubewe akuruwa akurakuru kusemesiana afika balao mene kulele kuno vamos kulia nekotalo kuna ole kuzinga okone dola chani na yuke nadi kukambe wewa yuku kukina Hiyo
Ça c'est quoi même? Shisi mnakimbira ndoti kwambiri amene afuna aone anthu kuti tsogoleli wachipandira utemu basi pana zaidi ya baba bakale mpare bwana kama okay kunoku ndi weather yathu sizili bwino ndi tipepesa mwina zithu zathu zizioneka bwino koma tikupatsirani zonse kwakusayidwa apa kunali kuti umagwa mvula yangosiya chakumpaka
Tikaleshe azimayo. Manja mwamba huko. UDM. Sokola tu. Ndangofuna kuti tikumbusanepo zinthu ziwiri zitatu kuti tikamati timayamba ndi tsogolo tu, kenako labwino, kenako lowala, si choncho? Chonde amayi abambo tisapangisane manyazi pano, pabwera munthu wankulu pano. UDM. Sokola tu. Osafoka. Osatopa. Zikomo kwambiri. Mafuna tikumbusane zimenezi. Tikaleshete. Malunje yao kabambe tetoli woka olibona okona malunje ndipe yao kabambe tetoli woka olibona okona malunje yao kabambe tetoli woka olibona okona malunje ndipe olibona okona malunje Zanga nabe
zanga nabe saka kamisa zanga nabe yakuna babe mwele maenda njira iveni maenda njira bofuna kabambe maenda njira bofuna kabambe uyafuna kabambe ya mwele maenda njira iveni maenda njira bofuna kabambe maenda njira bofuna kabambe 1 2 3 uyafuna kabambe ya mwele abela zanga nabe ichimana zanga nabe saka kamisa zanga nabe 1 2 3 uyafuna kabambe ya mwele abela zanga nabe ichimana zanga nabe saka kamisa zanga nabe 1 2 3 uyafuna kabambe ya mwele maenda njira iveni maenda
chonde gule wankulu apite kumadzi gule wankulu asasokoneze anthu chonde ona sakumadzi chonde tisabandane pano chonde tingonyamuka pamene takhalapo tisendeze chifukwa gule wankulu ausendeza anthu kuti akhale bwinobwino anthu chonde bwalo lachepa tiyimirire apapa tisuntheko pang'ono amolalo chonde nagwira miyendo yanu chonde tingosunthako pang'ono amolalo chonde suntheko pang'ono kuti cholinga akamatuluka umu anthu akhala kagulu Tifelane gule wankulu wa Ndewu ai wamapirikitsa anthu kumamenya ai ife ayutremu chipani chathu ndi chamtendere chipani chopanda ndewu ndetisambitse ndewu pano ai sitikufuna chonde ukapezeka ukumana nazo palachitetezo ambiri pano kati ndi gule wankulu apite kumadzi wa Ndewu gule wankulu pano ai Sikomo kwambiri gule wankulu timufuna nthawi yake kuti bwana amuone kwa gule mkulu apite kumadzi akadeke timuyitana ndithu Matijani Kabambe tiyamuli Enawa tilepera Enawa atigojecha Enawa tilepera
basiba jabe. Ai mulalo. Mulalo ai. Bonda bonda bonda. Basiba jabe. Ai mulalo. Mulalo ai. Ai mulalo. Mulalo ai. Bonda bonda bonda. Ai mulalo. Mulalo ai. Ai mulalo. Mulalo ai. Bonda bonda bonda. Bonda bonda bonda. Ai mulalo. Mulalo ai. Ai mulalo. Mulalo ai. Bonda bonda bonda. Bonda bonda. Anyamada, ineza borela. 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 Atigana, ineza borela. Atigana, ineza borela. Asamako, ineza borela. Asamako, ineza borela. Nakoko, ineza borela. Nakoko, ineza borela.
kuvisaza kunchisi boma takulandirani ndi manja awiri. Bwana pano pavisaza bwana panchisi paboma aeni ake apano unyadi amangoti kuvisaza chifukwa ndi boma lokalo limene limachuka ni ulimi. Anthu yawa bwana amalima kampopi mbatatesi nyemba awa nyemba zonse tikudya mtauni mucha amalima anthu akene amenewa bwana awa. Mosa kutaitsani nthawi bwana popeza tikafika pamalo paliponse timayamba ndi ndalitso wakumwamba. Ndalitso wina wabwera kale mvula tayamika kuti bwana wabwera pano mvula inasowa kuno koma abwera bwana. Tiwapembe a Reverend Frank Chisale kuti atidalitsa ndi pemphero pamalo pano. Tipemphere. Atate kumwamba mu dzina la Yesu Kristu mwana wa Mulungu wa moyo, tikuyitanani masana wano kuti mukhale nafe mutitsogolere pa china chilichonse. Ndikutsutsana ndi mzimu ine uliwonse wakumilima kuti usatenge gawo malo ano, koma inu Yesu mwamuna wa mtanda mutitsogolere. Popanda inuyo kupezeka china chilichonse chimene chichitike malo ano chikhala chabe, koma Ambuye mukakhala nafe inde china chilichonse chiyenda mwadongosolo. Ndikupemphera Ambuye chifukwa cha mtsogoleri wa chipani cha UTM amene afuna kulankhula malo ano, mumpatse mphamvu, mumpatse kulimbika mtima, asafoke kapena kubwerera mbuyo, koma inu Yesu mwamuna wa mtanda mumulimbikitse. Ndikupemphera Ambuye zonsezi kuzisiya m'dzina la mwana wanu Yesu Kristu mwana wa Mulungu wa moyo. Amen. Achaya bembelati majamaa wabusa Mosa taya nthawi bwana Mosa kuchedwetsani ndiyitane Chifi Malenga kuti akulandireni kuno kunchisi kuvisaza. Zikomo kwambiri. Ineyo poyamba ndipereke ulemu kwa inu a president pamodzi ndi banja lanu. Ndipereke ulemu kwa achipani nonse pamene mulipo, landirani ulemu. Ndiperekenso ulemu wina kwa Gogo Malenga, Senior Chief Kalumo, landirani ulemu. Mafumu mwachidule, amayi ndi abambo. Ineyo ndilibe zolankhula, koma kuti ndikulandireni a president kuti msonkhano uno ndi wanu. Monga anenera kuno kuvisaza, mtundu wa anthu ndi umenewo ufuna uve zimene inu mulankhule. Lankhula nawoni akuvelani. Mosataya nthawi ndi mawu amenewa ndikhale pasi. Zikomo. Manja mwachikoko agogo alankhula bwino ati akuti atilandira pamalo pano ati tathokoza kuti mwatilandira. Mosataya nthawi ndiyitane mtunda mwini chigawo chino cha Buwa Region, Bambo Gerard kuti atiyankhule. Bwerani Bambo Mbewe kuti muyankhule kutundu wa anthu akuvisaza apo. Chipakira mwamba icho UTM Sokolo latu Dr. Dalitso Kabambe. Zikomo kwambiri. Choyamba nipereke ulemu kwa inu bwana a president yathu achipani chathu chokondedwa cha UTM Dr. Dalitso Kabambe komanso akunyumba anu. Ulemu a deputy president Dr. Abulirani amenenso mulipo mpano.
ulemu a secretary cheno, ulemu mlangizi wankulu mu ofisi ya president Dr. Patricia Kaliati, komaso Dr. Matthews Ntumbuka, komaso akulu wa kuneki a director of women mulipo mpano, komaso achiviri kwa mlembi wankulu wa chipani cha UTM so mulipo mpano, mwachidule ndingoti akulu nonse landani ulemu wanu chifukwa cha nthawi. Bwana kuno mwafika kuno ndiko kunchisi pano dzina lakale chifukwa cha mavuto amati kuvisasa kuno kunchisi kulizika zomvera kwambiri, komanso kulizika zolimbikira kwambiri, kuli anthu ndithu ozindikira kuno kunchisi koma timachitika tsoka. Bwana 2009 monga tinakale kuti anthu akuno mbomvera titawauza kuti president amene akuyima nawo yapa amene nthawi imeneyo anali bingu anthu akuno adava ndipo adapindula chimodzimodzinso apa 2020 Dr. Chilima adayenda ndithu Malawi yonse ino kutsatsa malonda amene adali kudzala kwa zaka zambiri, koma tidalimbana nawo polisha kunena kuti iyayi akuluakulu anakhalitsa uku ulendo unatsogole amenewa alamulirepo pakatha zaka 5 mpamene zalamulira ife. Bwana zidatheka, koma tsokani ilo lanthu akuno amene adavota mwankokomo adawayiwala, adawataya. Tikunena pano bwana kuno kulibe chituko chilichonse kuno chimene angalosi lanthu akuno labweranso padzina lija timati kuvisasa lija. Lanthu kuno aluzuzika bwana, lanthu yawo akakhala pa mtendere saoneka tere awayi, amakhala anthu onenepa bwana. Anthu awa zinthu zikayenda amachapa, anthu awa zinthu zikamayenda ni anthu achitukuko. Dziko kuno kunchisi mbali ya kuno bwana zaima, olomisewu kulibe. Moti tikaona wina aluchokera uko numatayi kwacha tuti iwe kuno kunchisi kuno sikudache chifukwa chani? Kuno kunchisi sikudache chifukwa anthu alugona ni njala. Kukusha bwanji anthu alugona ni njala. Kuno kunchisi sikudache chifukwa nsewu wopita kunkotakota sadakose. Kuno kunchisi sikudache chifukwa nsewu wa Maomo ulukanika. Kuno kunchisi sikudache chifukwa nsewu opita kudola padzaleka ulukanika. Kukusha bwanji anthu agula ufa 1 kilogramu 3,500. Kukusha bwanji kuno kunchisi mtukula pakhomo kulibe. Kukusha bwanji kuno kunchisi pamene anthu adalephera kuwaphetereza bwana. Ndiyetu umayankha kuti poti matsamoni kuti kwacha kuno sikudache, moni oti kumene kwacha mukapereke uko mwa anthu akulatira mtukula pakhomoko. Moni oti kwacha mukapereke kutsa anthu mudasankha nduna bwana. Maboma wena nduna munthu ni mkazi wake, maboma wena nduna munthu ni mulongo wake, maboma wena bwana nduna munthu komanso bwenaso ni chibwezitso kumene tumachita manyazi ife ngati dziko bwana. Ndiyo anthu akuno kunchisa kuti tsopano vapeza munthu awatola bwana. Atu mwatola nchisi, mwatola bwana nchisi, mwatola inuyo inu nchisi mwatola nchisi imene anthu ena aona ngati yopanda ntchito, inuyo imene iteleni ndipo nchisi ivalikeni, nchisi idyetseni, anthu yawa abwererenso pa mtendere bwana. Mosakutayirani nthawi ine nikuti takulandirani kuno kunchisi, zikomo kwambiri bwana. Angaluledi? Angalula? Mwina sana angalule. Chabwino. Mwosataya nthawi malingana ndi nthawi kuti anthu ambiri wena atachoka kutali kwakasakula kuti nitane mayi Makuta pahomu
madiruna werenga UTM Sokolatu Dr. Daliso Kabambe inu rayankani jerasi yayi Dr. Daliso Kabambe pamene posano nava vaveka wa ulemu wanu Dr. Daliso Kabambe, president wathu wa UTM, president wa dziko lonse la Malawi kuyambira pa 6 September. Komanso Madam Bridget Kabambe, ulemu wanu mayi apesilede wathu nyengo ikubwerani. Secretary General ndi komiti yonse aya Central Committee komanso aneki nonse a regional governor ndi komiti yanu akonstituency makonstituency onse muli kuno mulandire ulemu wanu. Kuno kunchisi bwana mmene niyo munati mubwera anthu amatsutsa anthu ena analemba papepala okuti ayi amene uja sinchewa sangapite kunchisi ndili chewalewareloyo paonekasa apa regional governor amafotokoza kuti 2009 kuno wanthu yawa tidanguwauza kuti kuno kubwera tala msewu watala president wake ni economic engineer ndiye chimene akufuna kuti ma MP osawine sadawine bwana ulendo uno iniyo kukhala president kuno ma MP so ose mutenga chisi 5 mulukayika zaka 5 kwabwera nduna kuno wasankha kwa nduna chikuolera ndi pachinena chanusho chikuolera ndi pachinena engineer wandale watani engineer wa makobidi watani UTM pakoswe ayo lero panopa mposa funika kuti ferizira nkhula chifefe timapezana kumakukako koma pano tosefe tudikira Dr. Daliso Kabambe kuti afurukule zonse zimene atitadzabvera pano tikuti 2025 ndino icho timadikirira kuti 2025 pa 6 September tulere lero tunena mukwatsala masiku 175 kuti Dr. Kabambe akhale paja inu kuna kunchisi nyumba ngatumu tikayikamo chowola tikayika maloko sare pakhomopo koma fungo limatani ndithu muchedwa nazo ineyo mbalo mwa nthawi kunoko ndikuwuzeni bwana kunena kuti ife kwathu kunoko ni ulimi tere wanthu yawa kwangu wathandiza fereleza awa kwangu wathandiza kuti ndalama olandire mofulumira tere zatha chifukwa ulimi wonse mbewu zonse zimene zimabwera mtauni mucha zimachokera kuti kodi koma walibe munthu wathandiza onyamata kuno kuchisi omatolembede ntchito omauza kuti iwe kuti kuwike ku polisi iwe unipase 500,000 nunama komatu president ali kuno ndiya mchewa nzathwa ife kuno dale mbako anthu achito tilakufusani ndalama ife koma lero inuyo azimakolo yanu yagulitsa minda nufuna kuti mupite kuntchito Dr. Kabambe wabwera akulemba ndi ntchito anyamata a youth akupatsani ma business anyamata nonsenu wachinyamata zanu nuti tikuti tuboma la vikwanje ndela bweraso linaso la vikwanje uyekha ife lokha namene siluta ife namene ibe chikwanje ose la vikwanje ife tikuti loto ife somapendana pano somapandana tikuti loto kuchisi kuno aliyese amene tikupikisana ngakhale pa mpando wa MP aliyese ndiye kuti ndife pachibale tsono wina akaka kutumani inu kuti ayi kakhazireni amakuta muuze kuti ayi amene achana abale wathu MP wa Chisi South ndani kwadi ine nilipa ife kwathu kuchisi South tulusitha tonde kukora uku kwathu kuchisi South uku tunene kuti mwabva kodi tusitha tonde kukora osati tonde kutonde nzimene tikusitha ife chifukwa chachiyani taona kuti palibe chimene chingachitika zaka zingati 5 zaka zingati 6 ine nduna yanu yapezeka kale yakuno kuchisi Dr.
anandipatsa unduna napezeka kale kuno kuchisi nakamufundiranji umboni wina nakamufundiranji umboni wina malo mwa nthawi bwana zikoma kwambiri. aseno bakwaoni aseno bakwawo makana zilumodzi akuti dakasinthira tonde kunkota ndeti nsululu kukatonde mosataya nthawi bwana pano pa Visaza vanthu yawa lero aufuna ave mawu anu ndiye mwina tisawachedwetse kwambiri tiwaitane Dr. Matthews Mtumbuka mashini ayankhule pa chikhwimbi cha anthu pano. Sogola 2025 Dr. Daliso Kabambe 2025 Dr. Daliso Kabambe Dikuti 2025 Dr. Daliso Kabambe Monitonse ndili ndi funso alipo pano amene dzulo wadya katatu ndikuti alipo amene dzulo wadya katatu tamva pano kuti anthu apochisi kuno mumalimbikira si choncho kudimba mmalimbikira si choncho kumunda mmatani panchito mmatani koma fertilizer bagi limodzi mtengo wake ndi zingati ndiye mundu akulimbikira koma fertilizer 100 kwacha angapeze chimanga zingatheke ndiye kuti chani zinthu zatani ndiye kuti zinthu zikavuta timatani timasintha eti ndiye kuti kusintha kwake palowe ndani sinamve palowe ndani sindikuva palowe ndani achinyamata mulipo anakuza ndikuti zapeza chani ntchito alipo achinyamata amene anapeza ntchito ndikufunsa alipo achinyamata amene anapeza ntchito ndiye kuti tiwena kutani kusintha palowe ndani. Funso lomaliza kodi Azam Soap mtengo wake ndi zingati? Sinamve ndi zingati Azam Soap? Ndiyo chipa imeneyo muli ndiwo nsanza ndi kwa cha inu ndiye titani tisinthe palowe ndani. Ndi makonda kuimba nyimbo ndimalize ndi nyimbo muzimba nane kabambe umweyo kuti kabambe umweyo kuti kabambe sikoma kabili sikoma mashini Mtumbukati ni madokta tuli ku UTM kuli madokta mosataya nthawi pano ndiyitane mayi Dr. Patricia Kaleati mashini Jibagira mwamba UTM Dr. Daliso Kabambe ba 16 pano
Megezega Mayatu, Your Excellency the First Lady of UTM, Madam Kabambe, Vice President Tole Megezega, Dr. Bulirani, Secretary General, Treasurer General, and Komanso mazigogosa amene mwabwera nawo tia Tole Megezega akulu ose a regional governor nonse amene muli pano moni madzulo uno ife tabwera pano ndi boma leni limene pa 16 pano limene liyankhe zosowa za anthu tikati tiyambire kumene amanena zonse amene amaphika zonse kuyambira 29 kukafika mpaka na 2016 anali Dr. Daliso Kabambe ankangophika ndikuwapasa late Professor Bingwa Mutharika nkumagawa ndipo ngati kumabwera zitukuko anapempha ndiwowa chitukuko chotekera ku Eladi pamene chinafika mpaka na ku Lumpi mpaka na ku Salima mpaka na Chikwawa Nsanje Machinga Zomba Blantyre chinafika chimenecho ndipo madera monsemo munali zitukuko za misewu ndipo nkhani ya ulimi ngati anthu amakolola amaperekanso zitukuko fertilizer ndalama kwa anthu amene ali ndi minda ikuluikulu osati mamega famu ang'onoang'ono amene chimanga chapyerera iyayi koma zonsezo chuma chimene anapeza anali Dr. Daliso Kabambe president wathu wa UTM ndiye ife tinati anthu a UTM ngati awamaphika nkumapasa ena kugawa tifuna aziphika komanso azigawa ndani okha ndiye aineke chitukuko abwera kuno amene chuma chimayenda bwino koma ayi kuno ngati ufuna kuti chuma chiyende bwino tisankhe Dr. Daliso Kabambe nthawi imene president athu Dr. Daliso Kabambe ali budget director nkhani ya sopo nkhani ya mafuta nkhani ya shuga nkhani ya mchere zinali mbwekembweke ndipo timagula mochipa koma lero anthu tingosamba ngati tili ku ubatizo wa mipingo yosiyanasiyana opanda sopo chifukwa chokuti ndalama yokulira sopoyo tilibe ndiye makolo athu anthu akunchisi takubwereserani president amene asinthe zinthu m'Malawi muno lero kunchisi anthu amati nsewu ochokera kunchisi kupita kumalomo uli pa 90% kutha koma simene wakhalira zimputuku zake ngakhale madzi anthu zisime akutunga nsewu opita ku nchisi komanso malomo nsewu suli bwino lero kunchisi kuno nsewu ochokera kuno fika ku kwakasalika kwakasakula nsewu umene suli chani suli bwino nsewu ochokera kuno kunchisi kukafika ngakhale kudowa kuzaleka suli bwino nsewu ochokera kuno kunchisi kukafika ngakhale kunthondo suli chani suli bwino kodi ngati amanena kuti muzigulisa chimanga ndi kugula fertilizer azikugula ni chimanga cha chimene chapyerera m'mindaji ndipo chimangacho muzikagulisa pakhomo panu nsewu wache amene mutanyamule chimanga ndikumayenda nawo msewu wache ndiuti sabana asogoleri tikamanena kuti za changa komanso ati mwana ingwanga muzagona ninjala tsiku lina lero amene anatibweresera chitukuko kuno anali mulomwe Professor Bingwa Mutharika mzimu wache ause mumtendere kuchokera kumponera kuja kukafika kuti kuno ndelero mati yako matitenge mwana wathu poti zochita zathu nzoyankhula zathu chimozimozi lero nsewu ochokera kunopita kwa Kasakula uli bwino lero nsewu ochokera kunopita kwa Nthondo uli bwino lero nsewu ochokera kunchisi kupita kumalomo uli bwino nanga opita kuzaleka kumene ngagulise patatesi anyezi chimanga uli bwino lero fertilizer awatu mkati pasa za ulere lero fertilizer tikugula wanifi koma nifi yakuti tingongole ndiye amene unangongola fertilizer wanifi mwachira chimanga chache kapanda kupasa nochuluka chawauka asogoleri ni mafunene amene tinayamba nawo kucheza nawo kuno kuti zinthu zisinthe agogo mkumango kaka mirabe lero sabanazo kuti kwani amene zona obweresa Daliso Kabambe kuno kuti zinthu zisinthe tinde agogo athu a president athu kuno afumu avisanza afumu
pano pali bwino mulifumba lokha koma ali ndi MP amene amalandira pamwezi zokuti apereke losimenti thumba limodzi kuti angoyika pakhonde pokhazija pomboloza ikasima mbale ayi nyumba mwanga ndi pabwalo pano zili bwino mafumu kuti tilowa manyumba mu makomo mwawo tuchita manyazi kuti tiloze kuti nyumba iyi ni nyumba ya fumu a president ati mukatenga president onani mafumu amene akulandira mwano ngakhale masala yawo akapita kolandira ndalama za mangolandira za manja zimatera musewu kuthera transport ndalama zosaoneka bwino manifesto antiyamika president kuti mufuna muyang'anire mafumu ndi kuwapasa malipiro okuti akamanena kuti akulandira zinthu asamanenenso kuti azikanganira ochimanga ndi anthu a mizi asamakanganire fertilizer ndi anthu a mizi koma akamati alandira malipiro azisiya anthu a mizi azilandira fertilizer azisiya anthu a mizi azipanga chitukuko azisiya anthu a mizi azilembedwa ntchito komanso ulimi wawo ukhale wa makono lero boma likafika lero a president osatira kwa president akupita kakubalaka akapita kuti nyengo ino anzathu a Isilamu akusala ndipo akamasala kuyambira 6 kokoyamba mawa mpaka na mazulo samapanga china chilichonse lero vice president akupita kumwera uku kakubalaka akuavinisa Isilamu kuti apase chimanga munthu osala umavina ife akatolika tili pa njira ya mtanda komanso tili nyengo yathu masiku 40 amene Ambuye Yesu komanso Mwaisraeli anaenda mu chipululu ya masiku 40 amene Ambuye Yesu amakumana ndi mazunzo osiyana ife machachi mwatu mutikuvina anthu okhulupirira ndelero munthu ukavinisa munthu waboma ukavinisa Asilamu mu nyengo yosala kuti apasidwe chimanga zili bwino nyengo inoyi ni nyengo yone kuti anthu tapasa zimene ayenera kuti alandire osati kuapasa chifukwa kuti tifuna tapase mavoti akabwera nawo kupasani ufalero kukupasani chimanga lafuna mupase voti koma fertilizer amene kupasani ali mukakhadi kaja mpaka na mwalepero katsungunula makhadi a fertilizer mwakhadi nawo kunyumba ndikumagona ngati pilo mimba mopanda kanthu kalikonse zili bwino anthu akuntchisi timati tikupempheni president amene angasinthe nyengo yanu ndi Nyamata ali apayi amene lelolo anthu amaona ngati chipani cha UTM chatha koma tithokoze kumwamba kuti Mulungu chita mkomera kumutenga Dr. Saul Silima Mzimu wacha usemu mtendere watipasaso Dr. Daliso Kabambe back to back president wathu anawo Nyamata 51 years lelonso president wathu amene tili nawo lero Mulungu watipasa 51 years back to back achi Nyamata kodi ena kamakuitana nikuti tikumane nda Nyamata anzanu muzikambirana za Nyamata iza yesibo akwanira ayesibo anzanu ndi ati ndi amenewa ndiyati mati tikupempheni anthu akuntchisi kuzera kwa inu agogo makolo athu muli apa chionde ziyati mati pasinteza mwana amacha mwana engwangwa muzigona ninjala kumagona kumalumidwa pusi mpaka na Yesu azabwere nthawi yosintha ndiiti ndino amene tingakusinthireni ndife anthu a UTM amene makupasani namudya nthawi imeneja nakupasani misewu nthawi imeneja president wake ndi amene ali apayi amene anali budget director amene amaona mavuto a Malawi kuti Malawi akusowa ngakhale ndalama yakugulira mchere Malawi akusowa ngakhale ndalama yakugulira sopo lero agogo muli apa mafumu samapita kukapemphatu moto kukapala moto manyumba mwina chifukwa ndalama yakugulira machesi alibe lero azibambo eniwa amataya nthawi kumakhala pabawo chifukwa chokuti akakhale kunyumba kwawo alibe amapo zolengeza achakaza kumanyumba ndi amangothawa ulendo kumaswera bawo mukafika kukhala president athu olemekezeka athandizeni azibambo azimayi anyamata asikana komanso maphunziro kuti apite pasogolo chitukuko cheni kuti chipite pasogolo mabizinesi kuti apite pasogolo alimi kuti alemekezedwe leronso kuti ngakhale anzathu a Nyamata amene tili nawo pano akhala ozidalira okha lero Nyamata ambiri angokhala kumaitanira mamiliri basi malomo apasa chochita makampani kuti akhala ozitukula mayi okha mwabwera president kuyimirira Nyamata onse a Malawi muno ndipo tagwizana nda Nyamata onse komanso amayi awo amene azimayi onse komanso achapambo awo azibambo onse kuntchisi kuno kuti pa 16 September voti yawo ipita kwa inu chifukwa cha ntchito yabwino imene munagwira ndi bingu tinaonera pamene pakuti ndinu president wa chitukuko singakukanikeni ngati munagwira ndi bingu pano palibenso chimene chikakunena chifukwa konchi ya chitukuko chizakhale m'manja mwanu
mundilole nthawi ino bwana ndikulandireni kuchisi kuno mogwizana ndi anthu onse amene tasonkhana pano kukupasani voti pa 16 Septemba pano sikaleya koma zakukhala kale poti kuchisi kuno njala yatikolera kwambiri munda mumulibe china chilichonse olo pang'ono. Mawu omalizira ife tili ku parliamenti maepi akudera kuno amaina kuti makolo tikulephera kupasani chitukuko chifukwa president ndiwakumwera chitukuko sizikuchitika mukatipasa ife president wakuno zakupasani chitukuko zaka 4 zimene zathazi mwalandira nsewu wakwa Kasakula, zaka 4 zathazi mwalandira nsewu wakwa Nthondo, zaka 7 zathazi mwalandira nsewu watala kuno, fetereza mwalandira. Tinamizidwe mpaka na Yesu azabwere kapena nthawi yosintha nditi. Afumu wa Visanza sinthaniana nyengo za sinthika zino anena kulephera kulapita ku sukulu chifukwa chosowa school fees maempi awakulandira ma 200 million angu anyambita malo mophunzitsa Chinyamata ndimo amene wa president tikuthokozeni ndipo tikulandireni ambuya kudaliseni voti yathu pa 16 September muzingokonzekera kukakulumbirisani kukhala president wa dziko lino ena watinamiza mwina chifukwa cha nyengo imene tikuyenda ya masiku ano ndi ya GZ si zakale za federal za weresikai ndikuti aone mavuto athu akulephera inu amene mungadziwe mavuto athu chifukwa mukudziwa za dziko lino ndinu amene mukudziwa nkhani ya chuma nthawi ino si nkhani ena kuti kodi amene ali ndi khasu ndi ndani nkhani ndiyodziwa kuti amene anapita ku sukulu ndikudziwa za economic engineer ndi ndani mabaibulo wina aliyense ali nawo timawerenga mabaibulo ndiye si nkhani zone kuti tenge baibulo towe nawo nyumba ene mukamagulisa mabaibulo kumati sasa ine kuti okweni gula baibulo ndili nawo kale naigula kale koma nkhani tikufuna lero ndi ndalama kuti zilowe muchani ambuya udaliseni zikomo kwambiri. akwena amene wati amangalula anthu nanga ndine ngati mosataya nthawi pamudzi pano tilinisiwo mwini chipani mtsogoleri wathu wa chipani chokondedwa cha UTM Bambo William Kaonga kuti atitutsire chilombo chathu cha UTM Dr. Kabambe zikomo mite zikomo kwambiri kanyimbo kabwino kwa basidwe eti chipakera mmwamba aliyense chipakera mmwamba UTM tsogolo lathu osaopa osafoka choyamba ndipereke ulemu kwa president athu amene chakomera lero kudzacheza kuno kunchewu pepani si kunchewu kunchisi kudzacheza kuno kuchani kunchisi eti pepani nimaona angoni amangondirowa m'maso pepani kwambiri kuno kunchisi ndiatokoze mayi Makuta atilandira pano mogwirizana ndi mafumu akwawo kuno agogo chalo mwatilandira pano ine ntchito yanga yambiri madzulo ano ndiyongoti ndikuzutsireni a president kuti akuyankhuleni dzuwa lidakalipo si choncho eti koma ndisanatero ndimafuna mukumbukirebe kuti kodi nthawi ya Bingu wa Mutharika budget director wake anali ndani? Nthawi ya Peter Mutharika kodi Reserve Bank governor anali ndani? Nanga pamenepo ndikayankhulenso kalikonse ngati zikomo kwambiri pana president apaseni malonje anthu alandireni apaseni mfundo zimene akudikirira nthawi yabwino zikomo kwambiri pana president zikomo. Hey!
UTM. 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 Sokololatu. Lowala. Sokololatu. Sokololatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa gogo ndi mafumu wanu wonse amene abwera pano masanano. Tinakumana nawo mkati mu mafumu oposa 170. Tikuthokozeni mafumu athu nonse amene munabwera pa msonkhano wathu lero. Ndikuthokozeninso kwambiri inu amene mwatipempherera abusa athu zikomo. Ndithokoze ndi kupereka ulemu kwa Deputy President amene muli pano, Secretary General amene muli pano, National Organizing Secretary amene muli pano, ndi members onse aku Central Executive Committee amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa advisors onse atatu office ya President wa UTM amene muli pano. Olemekezeka Mike Dr. Galiati, olemekezeka Dr. Ntumbuka, olemekezeka Mai Makuta. Ndipereke ulemu kwa members onse a National Executive Committee amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor akuno, taonanso a Regional Governor aku Lake Shore. Ndi makomiti anu onse inu akuma region awiri amenewa. Perekenso ulemu kwa District Governor ndi makomiti anu onse, Special Governors amene muli pano ndi makomiti anu onse, ndi tonse amene tili pano aku chipani cha UTM ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu wapadera kwa mashadow athu. Ndifuna ndisanayambe kulankhula ndikulandireni mashadow. Ndiyambe ndi olemekezeka Ashafi pachete. Olemekezeka Ashafi. Olemekezeka McDonald Kachigunda, correction. Olemekezeka McDonald Kachigunda. Tifuna soti alandire mwanjira apadera ku chipani cha UTM. Iwowa atimira ngati chipani cha UTM pa mpando wa MP pano pa Nchisi Central.
tikuyenera kuwalandira iwowa officially. Takulandirani muonetsetse kuti muwine pa mpando wa chipani cha UTM kuno ku Mchisi Central. Ndiye tikuvekani chipewa cha UTM tsopano. Ndinu memba wa chipani cha UTM. Ife a UTM tikupeza ma MP abwino kwambiri. Kuyambira kuchitipa tikuloweranso kumwera paliponse tikulandira mamembers atsopano abwino otawina paipando osiyanasiyana pa MP komanso pa ukhansala zabwino zonse olemekezeka akachigunda. Apanso ndikuonetsereni olemekezeka Jenitala Mwale. Nawonso tikuwalandira koyamba muchipani cha UTM. Iwowa anali independent komano alowa chipani cha UTM kuti atiwinitse ku Mchisi North constituency. Chotero tikuwalandira Mwale ku chipani cha UTM. Takulandirani muonetsetse kuti mukawine masankho amene akubwerawa. Zikomo kwambiri. Ndiye tili ndi olemekezeka mayi wathu amene anena kale kuti tikalowa mboma iwo adzakhala anduna akuno ku Mchisi. Olemekezeka mayi Makuta amene anali founding member wa chipani cha UTM komanso agwira ntchito yayikulu yotamandika mu chipani cha UTM. Lero ndi advisor mu office ya president wa UTM. Akuyima ku Mchisi South. Akukalowa nyumba ya malamulo adzakhalanso nduna ya kuno cha kuno Mchisi ya boma la UTM. Zikomo kwambiri chifukwa cha anthu amene tawalandira. Monga ndanena kuti chipani cha UTM tikulandira anthu ambiri kwambiri. Ndipange encourage ndilimbikitse achinyamata ambiri amayi ambiri. Khomo lathu la UTM ndilotsekuka. Bwerani mutipange join. Ena mudzaime ngati ma MP, ena ngati ma councilor. Osamangodandaula kuti utsogoleri wa dziko amachuluka ndazi bambo okhaokha. Amachuluka nda akuluakulu okhaokha. Pamene inu achinyamata simukufuna kutengapo mbali ya. Pamene inu amayi simukufuna kutengapo mbali. Chipani cha UTM ambiri ayiwo ndi achinyamata. Tikulimbikitseni achinyamata, limbani mtima. Bwerani mutipange join chipani cha UTM. Mudzaime ngati MP kapena councilor, tikupatsani mwayi umenewo. Pa ground paterera tweti. Pa ground pachema tweti. Ndendaona gululi ambiri ndi achinyamata, ambiri ndi achisungwana. Ndendikanena kuti pa ground mundiyankhe koyamba kuti paterera. Tagwirizana eti? Ndikadzane naso pa ground mudzandiyankhe kuti pachema kachiwiriko eti? Tagwirizana? Ndipo di pano tilipo chikhwimbi chachikulu mufuleso kwambiri. Tagwirizana eti? Pa ground iya sisinamveke. Koyamba mundiyankhe kuti paterera ne mufule kwambiri uli paterera. Ndikanenaso pa ground kachiwiri munene pachema. Ndifuna mufule kwambiri. Pa ground. Pa ground. Ndizona kuti pa ground paterera, pa ground pachema. Njala yavuta pa Malawi. Anthu sakudyanso katatu iyayi. Nkhokwe zichazalipo kale tinatseka. Njala yavuta. Fetereza ambiri sadampeze iyayi. Fetereza adakwera mtengo. Komanso uja wa makuponi wa AIP anthu ambiri anakanika kuti ampeze fetereza.
kotero kuti musanalandire fetereza iyayi, sanagule fetereza iyayi. Zotsatira zake chimanga tinalima chochepa, ndiye chimanga chicha mtengo wake ndi waukulu kwambiri. Bagi la chimanga likudutsa 100,000 kwacha. Ambiri akukanika kugula fetereza, komanso misika ya adimaki itseka, sikugwiranso ntchito misika ya adimaki yayi. Nde njala yavuta kwambiri pa Malawi. Mayi yanga amandiuza kunena kuti njala ya chaka chino ili ngati ya 1949. Njala pa Malawi yavuta. Pa graundi pambali pa njala zinthu zakwera mtengo kwambiri. Ama business akukanika kuti ma business ayende bwino, chifukwa kuoda zinthu zija modula kwambiri. Ndiye ma business ambiri atsokonekera, ma business ambiri apotera, komanso achinyamata ambiri ntchito sakuzipeza iyayi. Ntchito sizikuoneka, ma certificate ali nawo, mapepa ali nawo, koma ntchito sizikupezeka m'Malawi muno. Pa ground mitengo ya zinthu pa Malawi yakwera. Zona atweti mitengo yakwera, atweti mitengo yakwera eti. Nde ndikatchula chinthu mtengo muziti chakwera, atweti nanga muopa ndikatchula chinthu muziti chani? Tiyambe chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Achakwera zaka nikatweti, achakwera zaka nikatweti. Kodi pamunda munthu ntchito akalephera m'mantani? Pa business munthu akalephera ntchito m'mantani? Pa nyumba munthu akalephera ntchito m'mantani? Achakwera atani? Achakwera atani? Achakwera atani? Achakwera atani? Ubwino wa democracy ndonena kuti pa zaka 5 zilizonse munthu akasankhidwa pa udindo wa mboma, akalowa mboma akalephera ntchito timanchotsa pa balote. Chotero Septemba ino Amalawi apatsidwa mwayi wa pa balote oti tiganizire za adindo amene ali mboma lero alepheratu ntchito eti. Chotero tikawatani iwowa, tikawachotse. Tikamawachotsa tikavotere a UTM, tikavotere makansala a UTM, tikavotere ma MPs a UTM, mukavoterenso ine ngati president wa UTM. Ndikufuna ndikupatseni zifukwa 5. Ndikupatseni zifukwa 5. Ndikupatseni zifukwa 5 zimene mukavotere a UTM. Chifukwa choyambirira nchakuti ife a UTM tikalowa mboma tidzabwezeretsanso chuma cha dziko la Malawi kukhala m'malo mwache. Tikachibwezeretsa chuma cha dziko Malawi kukhala m'malo mwake, mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Fetereza tatsika,
chimanga chidzatsika, mafuta galimoto adzatsika, mafuta ophikira adzatsika, sopo adzatsika mtengo, shuga adzatsika mtengo, nima adzatsika mtengo, mchere udzatsika mtengo. Tikakonza chuma cha dziko la Malawi kukhala m'malo mwake, mitengo ya zinthu m'Malawi muno idzatsika. Ena adanena kuti ine mu nthawi ya ulamuliro wa Apita Mutharika ndinali gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Ntchito ya Reserve Bank kumayiko wena onse a dziko lapansi imakhala kukonza chuma cha dziko chikhale m'malo mwake kuti mitengo isamakwere pansika. Imeneyo ndi ntchito ya Reserve Bank kwina kulikonse pa dziko lapansi, to manage inflation, kuti mitengo ya zinthu isamakwere iyayi. Ndiye ena anena ntasankhidwa ngati gavana wa Reserve Bank ya Malawi mu 2017 kukafika 2020 mmene nnapezera chimanga mtengo wake 6,500, nachisiya 2020 6,500, fetereza nampeza 18,000 kwacha, namusiya 18,000 kwacha, mafuta galimoto napeza ali pa 639 kwacha palita, nasiya 639 kwacha palita. Ndalama ya kunja ya dola naipeza ili pa 732 kwacha, naisiyaso pa 732 kwacha. Imeneyo ndi ntchito ya Reserve Bank ya Malawi yoonetsetsa kuti chuma chili mchimake, mitengo sikukwera. Mu nthawi yanga tidayipanga zimenezo ngati gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Ife a UTM tikalowa mboma pa 16 September pano, ntchito yathu yoyambirira tikonzenso chuma cha boma la Malawi chikhale mchimake, mitengo yonse idzatsike ndi kukhala m'malo mwake. Chifukwa chachiwiri choti mukavotera UTM, chifukwa chachiwiri choti mukavotera UTM nachi, ife a UTM tidzatsintha ndondomeko za budget za chuma cha dziko lino. Boma lililonse m'Malawi muno tizidzalipatsa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Chaka chilichonse boma lililonse lidzalandira 100 billion kwacha. Ndiye kuti kuno kunchisi chaka ndi chaka cha boma muzidzalandira 100 billion kwacha. Cholinga cha ndalama zimenezi zipititse chitukuko cha nchisi patsogolo. Lero maboma ambiri ena amalandira 300 million kwacha, ena 500 million kwacha, ena mwina ka 2 billion motero, komanso funding yondama sizimabwera iya. Koma ife UTM tidzaonetsetsa kuti boma lililonse likulandira ndalama yokwana 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Izi nzabwino chifukwa dziko lino mukayang'ana kumbuyoku, mtsogoleri akachokera ku Lilongwe, ndalama zambiri za boma zimapita ku Lilongwe, maproject ambiri apita ku Lilongwe. Mtsogoleri akachokera ku Tcholo, dziko lino muyang'ane mbuyomu, maproject ambiri amapita ku Tcholo, ntchito zambiri za boma zimapita ku Tcholo, ndalama zambiri za boma zimapita ku Tcholo. Tifuna tithetse ntchito ipa ngati umenewo, aliyense akhale chimodzimodzi, nsanje mpaka na kuchitipa, tonse tidzilandira 100 billion kwacha yofanana. Tikapanga zimenezo kuno kunchisi mukayamba kulandira 100 billion kwacha, ndiye kuti nkhani anena olemekezeka Dr. Patricia Kaliati zidzatheka mosavuta. Ine ndili budget director mu nthawi ya malemu a Bingu. Ndine okondwa nthawi zonse ndikamayenda msewu ochokera pa Mponera kubwera kuno kunchisi, chifukwa msewu umene uja ineyo udamangidwa ndili budget director. Ndalama zake mtumbazi mwazo ndimadzika ndine, chifukwa ntchito ya budget director ndi amene umaunguza ndalama zonse za boma zichokera kuti ndikudzika m'maplani
aboma ukatero utenge budget lija pamodzi nda Minister of Finance mpititse ku parliament akapanga approve iweyo budget director uonetsetse kuti zonse mwapanga approve zija zikuchitika. Ine nsewu nauyendera kuyambira mpaka na kumaliza ndine okondwa ndikabwera kuno ndikaenda pa nsewu wabwino wa kuntchisi chifukwa unamangidwa ine ndili budget director. Chotero tikapereka 100 billion kwacha kuboma lililonse chaka ndi chaka pano tikalowa pa 16 pano tifuna tikonze nsewu opita kumalowa umene uchatu ukonzi nsewu wakuntondo umene uchatu ukonzi komanso tionetsetse kuti stadium yapano ija kusintha community kwa stadium takukonza kumene kucha palibenso bus stage pano titsaike bus stage pano tionetsetsenso kuti malomo CTC nayonso taiko CTSS taikonzanso ndi kuyimaliza imene ija tionetsetse pa malomo health center pamene paja palibe nyumba ngakhala dzika musona kuti nyumba zinamangira pamene nyumba zinamangidwe ndi ndrama zimenezi nyumba zimenezo tikadzimange ndi ndrama imeneyi 100 billion kwacha boma lililonse kuno kuntchisi zidzatanthauza kuti tidzapange zitukuko zambiri kuno kuntchisi kumene kulibe madzi kupite madzi kulibe magetsi kupite magetsi misewu yambiri kuno kuntchisi tidzayike phula ndi kuyikonza chotero mukavotera UTM idzabweretse chitukuko ngati chimenechi kuno kuntchisi. Chachitatu ife a UTM muchaka chilichonse cha boma tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kukonzanso ntchito za ulimi dziko lino limadalira ulimi koma kuti ulimi tuukonze choyamba alimi apeze fetereza ndiye ndalama imeneyi 500 billion kwacha chaka ndi chaka tikufuna kuti tidzabwezerenso zimene tinkapanga mu ulamuliro wa malemu a Pingu. Ine ndili budget director tidzabwezerense subsidy yakuti alimi amene sangathe kukwanitsa kugula fetereza adzathandizidwe ndi fetereza wa subsidy tidzayambirenso. Mukukumbukira nthawi imene ija tinayamba kuona nkhokwe m'manyumba chifukwa cha subsidy ndiye tidzayambirenso subsidy ija nkhokwe zija zibwererenso m'manyumba. Komanso ena amene angathe kupeza fetereza pa ngongole tidzalimbikitse fetereza wa makalabu cholinga anthu akampeze fetereza makalabu pa ngongole akampeza akalima akagulitsa ziwathandize kubweza ngongole zija. Tidzakonzenso ntchito za ADMAC tikazikonza ntchito za ADMAC azitha kuwagulira alimi zofunikira zipangizo za ulimi azithanso kuwagula alimi uja chimanga ndi zina zonse zimene iwo aja alima. Chotero ni ndalama imeneyi tidzakonzeretso ntchito zonse za ADMAC zidzakhale zabwino komanso ndi ndalama imeneyi tidzalimbikitse ulimi wa nthirira. Mitsinje yambiri tili nayo ija tidzayigwire pomanga madamu ndi cholinga chonayo kuti tidzalimbikitse ulimi wa nthirira madera osiyanasiyana kuno kuntchisi muli ndi mitsinje ambiri kuno monse muja tidzaone tagwira madzi tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Tikalimbikitsa ulimi wa nthirira madera ena kupete tingathe kupanga mega farms osana ang'ono iya koma mega farms mafarms akuluakulu tidzawalimbikitsa amene aja. Tikalimbikitsa ndi kukonzanso ntchito za ulimi motere tidzalima kawiri katatu pachaka tidzalima zochuluka. Tikalima zochuluka chonchija tidzakhale ni mafakitari ake konkuno azidzazikonza zolima zija zikachokera kuminda. Kodi pachalo kuno timalima chani kuno? Timalima chani kuno? Chimanga, china soya, china chani? Kachewere, china chani? Shawa. Ndiye zonse zija tikazilima tikhale ni mafakitari yake konkuno. Ngati talima shawa Ntedza tikhale ni mafakitari opanga mafuta konkuno. Ngati talima soya tikhale ni mafakitari opanga mafuta konkuno. Ngati talima kandi Tonje tikhale ni mafakitari opanga oumba nsalu konkuno komanso opanga zovala. Tikakonzanso ntchito za ulimi
polimbikitsa kuminda kulima, pokonzanso mafakitale kuti ino zonse zipita mafakitale, kukonzanso njira zogulitsira zidzapangitsa kuti alimi ambiri adzakhale ndalama zabwino, komanso mafakitalewo adzalembe ntchito achinyamata ambiri amene lero akusowa ntchito. Chachinayi ife a UTM chaka ndi chaka cha boma tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha mu ntchito za migodi, ndi cholinga chonena kuti m'malo mwakuti tidikirire anthu akunja abwera adzatsegule migodi kuno, ife tisadikirire anthu akunja iyayi, koma tiyike ndalama m'bajeti zakuti migodiyo ifeyo tiyitukule tokha. Pali migodi yosiyanasiyana imene iliko mdziko muno, kuno kunchisi muli ndi golide, muli ndi rare earth, muli ndi miyala ya mtengo wapatali pansi padayifufuza kale adayipeza. So migodi yonse ija ndi ndalama zimenezi tiyitsegule. Tikayitsegula migodiyo, achinyamata athu m'malo moti azipita ku Joni kukafuna ntchito, achinyamata athu azibwera kuno kunchisi kudzafuna ntchito ku migodi ya golide imene tiyimange kuno kunchisi. Chotero achinyamata inu ndi achisungwana inu, konzekerani pa 16 September pano UTM Boma itsegula migodi yosachepera 10 mu zaka 5 zimene tikhale tikulamulira, ndi migodi imeneyo mukapeza ntchito zambiri ku migodi imeneyo. Chachisanu ndi chotsiriza ndechonena kuti ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Inu ntchisi ndiyokongola kwambiri, ntchisi ndi malo okongola kwambiri. Tidzakonza misewu, kukonza zofunikiranso, kuyika mahotelo abwino, kuyika ma golf courses ndi zina zotero, kukonza anthu ambiri ochokera ku Lilongwe, ena ochokera ku Blantyre, ku Mzuzu, ena ngakhale ochokera mayiko akunja adzabwera kuno kunchisi adzaone madera athu okongola osiyanasiyana ndi kuona zosiyanasiyana. Akamabwera azitipatsa ndalama, komano tikamangamanga zonse zija anyamata ambiri adzapeza ntchito m'mahotelo ngati amenewo, adzapeza ntchito mu ntchito zokopa alendo ngati zimenezo. Zonsezi zidzathandiza kupititsa patsogolo chuma chakuno kunchisi, miyoyo ya wanthu. Ndale pa Malawi tapanga mokwanira, mu zaka zonsezi 60 timalimbana kwambiri ndi nkhani za ndale. A president opuma acheya adanena kuti anthu sadya ndale ya. Kwa zaka 60 tapanga ndale mokwanira, palibe wadya ndi kukhuta ndale ya. Chifukwa njala tidakali nayo, umphawi tidakali nawo, kusowa ntchito tidakali nawo. Chotero masankho apa 16 September sosankha anthu pa zifukwa za ndale zokha iya, koma tikusankha kusintha kwa miyoyo ya ife a Malawi. Tithane ndi nkhani ya njala, tithane ndi nkhani ya kusowa ntchito, tithane ndi nkhani ya kusowa umoyo wabwino, tithane ndi nkhani yosatukuka kwa dziko lathu, tiganizire za chitukuko za dziko lathu. Zimenezo ndi zimene tikunena ife a UTM, tiyang'ane za tsogolo wala. Chotero ife tikulimbikitsa za tsogolo wala, economic revolution. A Malawi moyo wathu usinthe, tikhale ndi moyo wabwino, tikhale ndi miyoyo yabwino, tikhale ndi dziko labwino. Chotero ife takondwa kwambiri pobwera kuno kunchisi, ndipo mwatilandira amene mwatilandirira. Zikomo kwambiri, ife tathokoza tabwera tacheza nanu. Muyende bwino, Mulungu akutsogolereni, akusamalireni. Tsiku lina tidzabwerano ndi rale enieni, mudzabwerenso mwa unyinji monga mabwereramu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo. UTM tsogolatu. Apa ndi pamapeto pa msonkhano wathu umene tili nawo tsiku la lero, motero kuti kumapeto kundapemphe amene anatisegulira ndi pemphero aja kuti atitsekere ndi pempheronso kuti tibalalike nthawi yabwino. Zikomo kwambiri. Tateni tipemphere.
Atate kumwamba m'dzina la Yesu tikulemekezani kukutamandani nthawi ino yamadzulo. Zikomo Ambuye chifukwa tinakupemphani poyamba paja kuti muyambe nafe ndipo mmalize nafe. Takuonani mukukhala Mulungu kumbali yathu. Ndikupemphera Ambuye pamene anthu akubwerera mmakwawo, ndipemphero ndi pembedzero langa kuti muyende nawo mukafikitsenso bwino. Ndikutsutsana ndi plani iliyonse ya ngozi munsewu, komatu inu mukhale patsogolo pawo. Ambuye pamene wena akumwazika pasapezeke chisokonezo china chilichonse, koma inu Ambuye mwatetezere mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu mwana Mulungu wamoyo. Amen. Tokoze nonse ma followers kundi ku mapeto kwa program yathu ya tsiku la lero. Tokoza nonse amene muli nafe pano, komanso amene matipasa support. Aina Sheli Mayasa, Ebon Stanley ndi ena tikuti makoma nonse. Till next time. Siwa mwambi.